lomh nzoih daaih ceng Ziouv, daaih oc lomh nzoih ceng faix ninh, daaih oc lomh nzoih daaih ceng ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu se Tin-Hungh, zeiv lungh ndau zeiv maanc muotc, weic Ziouv korv-lienh lungh ndiev mienh benx benx dauh baamh mienh. Fingx nyiemv ziepc nzaangc jaax, ninh daaih weic njoux zuiz-mienh, daaih oc lomh nzoih daaih ceng Ziouv, daaih oc lomh nzoih ceng baaix ninh, daaih oc lomh nzoih daaih ceng ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Hnangv diuh nzung gorngv nor, mbuo daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh oc. Weic zuqc haaix nyungc? Tin-Hungh ninh douz benx dauh baamh mienh oc, yiem tin-dorngh njiec taux baamh gen daaih weic mbuo zuiz-mienh ninh daaih njoux mbuo oc. Mv diuh nzung ninh gorngv yiem tin-dorngh njiec taux baamh gen. Yesu zoux nyei gong hnangv nor, Christmas nyei eix leiz naaic dongh naaiv oc. Yiem tin-dorngh njiec taux baamh gen, Yesu Giduc benx dauh baamh mienh, weic oix njoux lungh ndiev maanc mienh. Ninh siev maengc weic zuqc mbuo zuiz-mienh. Mbuo nyei Tin-Hungh, Yesu Giduc, heuc mbuo sienx ninh, zipv ninh zoux Ziouv. Mbuo laanh laanh mienh goiv hnyouv guangc zuiz zipv Ziouv, zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh. Yesu dorh benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv. Ih hnoi lomh nzoih sienx Ziouv, guangc nqoi mbuo zoux nyei zuiz. Lungh ndiev mienh maanc duqv maaih orn-lorqc weic duqv Tin-Hungh caux youh, bun mbuo maaih siang-ziangh maengc, yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx Yesu, sienx Yesu, duqv baengh orn, maaih baengh orn, duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih jienv yiem, maaih jienv yiem, Ziouv caux yiem, caux meih yiem, maaih leiz goiv yietc dauh. Orn-lorqc njien-youh benx meih nyei, weic meih sienx Ziouv Yesu. Mangc yungh nyei mienh zuov jienv yungh nyei ziangh, liemh zeih buatc fin-mienh yiem lungh ndiev daaih. Ninh mbuo haiz tin-zaih gorngv Njoux Ziouv cuotv seix, baengh orn hungh yiem tin-dorngh njiec baamh gen. Ninh mbuo ziouc cuotv jauv mingh lorz Yesu. Liuz buatc Ziouv bueix jienv yiem wuov maav zoh, ziouc gueic jiex baaix Ziouv yaac fu-sux Ziouv Yesu, Ziouv Giduc njiec taux naaiv norm baamh gen. Ziouv Yesu zorqv ninh yiem tin-dorngh njang-laangc, guangc tin-dorngh zipv nouh meih mbuo. Haaix dauh sienx Yesu duqv yietc liuz maengc, maiv zuqc mietc weic Ziouv zungv daaih deic-bung. Ganh guaix hnyouv zipv Tin-Hungh nyei Dorn zoux Ziouv, mbuo cingx duqv yietc liuz nyei siang-ziangh maengc. Ziouv Yesu zorqv ninh yiem tin-dorngh njang-laangc, muangx tin-dorngh zipv nouh mienh nyei fiem-fim. Benx dauh mienh hnangv mbuo, ninh yaac laengz zoux faix, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daaih weic mbuo. O yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh aac, meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv zipv lingc, weic zuqc meih zeix zuqc maanc muotc cuotv daaih. Yie mbuo lungh ndiev mienh yiem naaiv maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv yiem baamh gen, se Ziouv zeix daaih bun yie mbuo maaih maengc ziangh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv bun lungh ndiev mienh, nyungc-nyungc mienh, fingx-fingx mienh, oix zuqc ceng Ziouv, ceng Ziouv nyei mbuox, ceng Ziouv njang-laangc, goiv hnyouv lorz Ziouv Tin-Hungh, goiv hnyouv bun Ziouv dorn mbuo ziangh maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi yaac maaih deix mienh muoz dongh mbuo mv gaengh sienx mienh, tov Ziouv Singx Lingh ken bun mbuo haih nzuonx daaih lorz buatc Ziouv Tin-Hungh, dorn mbuo lingh wuonh, dorn mbuo ziangh maengc, bun mbuo duqv nqa'haav hingv, duqv longx, bun mbuo guangc nqoi baamh gen nyei orqv sic waaic sic, sienx Ziouv Tin-Hungh za'gengh duqv longx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yaac tov Ziouv tengx jienv da'jien-youz ih ndorm caux jienv dorn ninh oix zuqc faan mienh waac, tengx ninh mbuo i dauh maaih qaqv nyei zunh doz gorngv Ziouv nyei kuv fienx, dorh ninh mbuo nyei hnyouv, dorh ninh mbuo nyei lingh wuonh, tengx ninh mbuo haih hlo faaux yiem Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv ceng Ziouv nyei mbuox oc. Laengz zingh haic Ziouv nyei en. Dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Maaih, maaih Yesu maengc maaih lamh kaux, kungx maaih youh nzauh zaangc weic zuiz-bieqc naaiv baamh gen. Zuiz nyei gong-zinh se zuqc daaih, zipv Tin-Hungh bun nyei zingh nyei Yesu bun siang-maengc, ninh bun yietc liuz nyei maengc. Maaih, maaih Yesu maengc maaih lamh hnamv, kungx lorz hnamv dorngx dorngx Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorngv. Kungx Yesu bun maaih lamh hnamv, zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc yaac maaih ziqc zingh, sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih, maaih Yesu, maaih haih duqv njoux, kungx Yesu nyei nziaamv haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Yesu zoux ziex nyei ga'naaiv fiqv zuiz, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, mbuo duqv njoux weic Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc yaac maaih ziqc zingh, sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. naaiv gorngv daaih bun mbuo mangc taux nqaengc nyei oc, maaih Yesu nyei maengc caux mv maaih Yesu nyei maengc, corc mbuo beiv taux camv nyei oc. Corc maaih Yesu mbuo maaih nyungc-nyungc, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Mv gunv gorngv baamh gen mbuo maaih nzengc nyungc-nyungc mv baac se gorngv mbuo mv maaih Yesu, mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx nyei fai oc. Mv diuh nzung ninh gorngv borqv jienv gorngv Yesu se Njoux Ziouv, Yesu se Giduc oc. Yesu Giduc se Njoux Ziouv, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, cingx bun Yesu dorh benx dauh baamh mienh, guangc jienv njang-laangc njiec baamh gen. Zuqc dingc daaih yiem ziepc nzaangc jaax, weic njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu. Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu se dongh zien leiz, Yesu se dongh zien jauv. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv, cuotv liuz Yesu wuov norm mbuox. Maiv maaih ganh norm mbuox haih njoux, ninh nyei mbuox jaaix jiex maanc mbuox. Kungx sienx Yesu nyei mbuox duqv njoux, kungx bangc Ziouv nyei mbuox duqv hingh. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh zoux mingh tin-dorngh nyei jauv, cuotv liuz sienx kaux Yesu. Maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh, oix zuqc tov Tin-Hungh ziouc duqv. Oix zuqc lorz Tin-Hungh ziouc buatc, oix zuqc ngaengc gaengh gaengh ziouc gorngv, sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih dingc mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh mbuo zorqv ziangh hoc daaih orqc. Liuz nor, jiez gorn juangc jienv baaux nzung nzengc mbuo naaiv. Liuz nor dangh mbuo muangx doz liuz dangh mbuo muangx lengc jeiv nzung orqc. Mbuo maaih domh mienh baaux domh mienh guanh nzung, mbuo maaih fu'jueiv lunx baan baaux fu'jueiv nzung liuz dangh mbuo aengx maaih dorh nzung mienh baaux lengc jeiv nzung orqc. Hnangv nor liuz laengz zingh mbuo zorqv ziangh hoc nyei, jang mbuo bieqc maaih deix daaih zai deix. Se gorngv mbuo maaih qangx nor, mbuo mouz laanh mienh la'kuqv nyei orqc. Nzunc baav yie mv baac mingh haaix dauh la'kuqv nyei, mv baac se gorngv mbuo la'kuqv mv bungx daic mbuo nyei douc waac finx fai orqc, liuz nor tov bungx wuov ninh butv juangv mingh ndenx ndenx wuov fai, fai gorngv bungx daic mingh orqc. Liuz nor liuz mv zuqc mv ndanc zuqc mienh, mbuo zueiz jienv ga'hlen mbuo muangx doz nyei wuov deix. Hnangv nor orqc. So hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei. Ih hnoi zunh doz nyei mienh orqc, yie gorngv mienh waac ndaangc duqv lorqc. Ih hnoi zunh doz mienh, yie wuov zanc buangh zuqc ninh 22 hnyangx orqc. Yie wuov lunx nyei ziouc buangh zuqc ninh liuz, mv baac liuz Tin-Hungh dorh ninh mingh ganh bung jauv, ninh mingh hoqc ganh norm Ging-Sou horqc, yie mingh ganh norm Ging-Sou horqc liuz, ninh mingh zoux haengh douh, yie daaih mv mingh yiem naaiv hnangv orqc. Mv baac liuz Tin-Hungh mv gunv gorngv 20 lengh hnyangx jiex daaih orqc, liuz Tin-Hungh aengx dorh jienv ninh nzuonx naaiv daaih aengx juangc jienv zoux zunh doz doic yiem naaiv. Ninh nyei gong se ninh tengx wuov mienh lunx mienh, tengx hmuangv doic nyei jauv orqc, tengx njaaux taux hmuangv doic nyei jauv, caux taux jaa nyei jauv, caux taux fu'jueiv nyei jauv, ziex nyungc nyei. Hnangv nor mbuo gengh hneiv nyei, ninh daux gaux weic mbuo jiu-baang camv nyei, liuz nor mbuo duqv qangx daaih orqc. Our speaker today is Pastor Ben Sprague. Ben and I met over 22 years ago when we were in high school. And God led Ben to different areas of ministry and different college. But, you know, whether in mission field or wherever he was, you know, God allowed our path to cross again just recently, and God brought him back here as pastor of discipleship and pastor, a family pastor at Cross Point Community Church. So we're privileged to have him to come and share the day of salvation. So thank you so much. Welcome, Ben. Thank you. Good morning and Merry Christmas. Baengh orn ndorm yaac a'hneiv jangx taux Yesu doz benx baamh mienh. I'm so excited to be with you here this morning. I hope you're excited to be here as well. Ninh gengh a'hneiv gorngv duqv caux mbuo, ninh sienx gorngv mbuo yaac a'hneiv duqv caux ninh nyei orqc. You know, I'm reminded of, you know, just sitting here about the world that we live in. What an amazing place this is. Ninh zueiz jienv naaiv ninh hnamv taux mbuo nyei lungh ndiev gengh mbuoqc horngh gorngv dongh mbuo yiem nyei dorngx naaic. And a year ago, I was actually in India. My family and I had been serving the Lord in India for 3 years. Yietc hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc ninh yiem India norm deic-bung, weic zuqc ninh caux ninh hmuangv doic zoux haengh douh yiem India deic-bung. And one of the things I enjoyed about living in India was going to different churches and seeing how different people worship. Ninh gorngv yietc nyungc ninh oix jiex India wuov norm deic-bung naaic, mingh taux ganh norm dorngx orqc, buatc ganh fingx mienh, ganh nyungc mienh, ninh mbuo hnangv haaix nor buoqc zaangc Tin-Hungh. And even though I couldn't understand everything people were saying in these different places, it was something special about being around the people of God all around the world. Mv gunv gorngv ninh mingh taux ziex fingx mienh, ziex nyungc mienh juangc jienv caux ninh mbuo buoqc zaangc orqc, ninh mv bieqc hnyouv ninh mbuo gorngv nyei yietc nyungc waac, mv baac yietc nyungc ganh mbuoqc horngh haic orqc, yietc nyungc mbuoqc horngh nyei, weic zuqc ninh mbuo longc hnyouv fu-sux Tin-Hungh. And so this morning, I'm reminded of that feeling. I want to encourage you and say welcome, no matter what race or language you speak. Thank you for being here. If you're listening on the internet, thank you for listening. Thank you for being here with us. Ninh gorngv laengz zingh nyei, mv gunv gorngv mbuo haaix fingx mienh gorngv haaix nyungc waac baac orqc, liuz laengz zingh mbuo yiem naaiv, mbuo daaih taux naaiv ih hnoi orqc, liuz mv gunv gorngv mbuo mangc nyei mienh fai mv gunv gorngv mbuo yiem naaiv muangx nyei mienh. And with that, would you join me in prayer as we open God's Word this morning and talk about this message of Christmas? Would you join with me in prayer? Mbuo juangc jienv daux gaux ndaangc mbuo hoqc taux gorngv Christmas nyei eix leiz. And before we pray, I'd like you to take a moment with your eyes bowed, or your head bowed and your eyes closed. Ndaangc mbuo daux gaux, mbuo nqipv jienv zingh orqc, liuz nor. And I'd like you to invite God to speak to you. Liuz oix mbuo gorngv orqc, mbuo oix haiz taux Ziouv nyei waac. Just in the quietness of your heart, just if you may not even really believe that there's a God this morning, but if you're willing, I'd like to invite you to ask Him, "Lord, if you're there, would you speak to me today?" Maaih deix mbuo zungv sienx Tin-Hungh lorqc, mv baac se gorngv mbuo yiem hnyouv mbuo hnamv gorngv, "Sortv gengh maaih Tin-Hungh nor, caux yie gorngv waac ih hnoi." Lord God, in the name of Jesus, we come before you this morning with grateful hearts. Zaangc Diex, dengv Yesu nyei mbuox, ih ndorm yie mbuo daaih taux meih nza'hmien, yie mbuo gengh maaih hnyouv orn-lorqc a'hneiv ceng meih. You've done great things for us. Meih gengh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem yie mbuo nyei maengc. Lord, you've led us through difficulties and pain. Meih dorh yie mbuo yiem ziex kang jiex kang nyei, maaih deix maaih kouv naanc, maaih deix naanc zingh, meih dorh jienv yie mbuo yietc kang jiex kang. And I'm praying right now this morning for anyone who's on the internet or anyone who's here this morning with us, Lord, I'm praying for them. Ih ndorm daux gaux weic mv daan gorngv yiem naaiv mienh, yiem mangc yiem go nyei mienh. And Lord, I pray in Jesus' name that you would show yourself strong in their life this morning. Yie dengv Yesu nyei mbuox bun meih zoux gong maaih qaqv yiem ninh mbuo nyei maengc. Lord, would you reveal yourself to us this morning? Ziouv aac, tov meih laauc yaangh meih ganh bun taux yie mbuo mouz laanh mienh. Would you allow us to be reminded that your name is Emmanuel, God with us? Bun yie mbuo hiuv duqv gorngv meih nyei mbuox se I^maa^nu^en, Ziouv caux yie mbuo yiem. And we are here, Lord, to hear from you this morning. Yie mbuo ih ndorm yiem naaiv, yie mbuo haiz meih nyei waac. In the name of Jesus, I pray. Dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Amen. Amen. You know, Christmas is one of those times where we have many opportunities. Christmas se norm ziangh hoc dongh wuov mbuo gengh maaih qangx camv gorx. You know, opportunities are around us all the time, right? Mbuo nyei maengc naaic maaih qangx camv gorx lorqc yiem mbuo ga'hlen naaiv norm ziangh hoc. But at Christmas, we're aware of a lot of specific opportunities that we have, aren't we? Mv baac lengc jeiv taux Christmas ziangh hoc naaiv, mbuo gengh gauh ging duqv hnyouv buatc gorngv maaih ziex nyungc qangx yiem mbuo nyei maengc. For many of us, it's an opportunity to buy something. Maaih camv mienh bun mbuo oc, o, Christmas benx qangx mbuo maaiz ga'naaiv. You know, the Christmas sales are the best time of the year to buy something, right? Mbuo buatc taux Christmas nor, mbuo maaic ga'naaiv zanc gorx liuz nor, mbuo buatc yietc hnyangx nor zanc jiex ziangh hoc dongh naaic aqv. But for many of us also, it's an opportunity to be with family that we have not seen in maybe some time. Mv baac maaih deix bun mbuo nor gengh benx qangx longx haic bun mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic oc, weic zuqc maaih deix ziangh hnyangx mv buatc jiex mbuo nyei hmuangv doic. And there's something about Christmas that's funny to me because I live in the same city now as my family, my brother and his family, my mother and my father, and my wife and her side of the family. We're all now living in the same city. Ninh gorngv ih hnyangx nyei Christmas ganh nyungc nyei bun ninh oc, weic zuqc ninh mbuo yiem norm laangz naaiv oc, ninh nyei ong-daa mbuo yiem naaiv, ninh nyei maa-diev mbuo yiem naaiv, ninh maa mbuo yiem naaiv, ninh die mbuo yiem naaiv, ninh youz mbuo ziex dauh nyei camv gorx yiem naaiv. But there's something about Christmas that even though it's been months since I've seen them, at Christmas time we get together. Ninh gorngv deix baav lauh nyei mv buatc doic oc, mv baac taux Christmas ziangh hoc naaic ninh mbuo yietc zungv hmuangv doic gapv zunv. I laugh to myself because for years I lived in India and I would give anything to be with my family. Ninh gorngv nzunc baav ninh haiz a'hneiv gauh jatv wuov nyungc eix leiz, weic zuqc haaix nyungc ninh yiem India deic-bung naaic, ninh feix duqv gorngv ninh haih duqv buatc ninh hmuangv doic. And now we live in the same city and we get so busy that it's very difficult and very, very not often that we get together. Weic yiem wuov oc, ninh feix duqv ninh caux ninh hmuangv doic, ninh ih zanc nzuonx naaiv daaih nitv fatv gorngv ninh hmuangv doic oc, mv baac ninh mbuo maengc zanc naaic mv kungx oc, ninh zanc naaic mv buatc doic. But at Christmas, we're reminded of an opportunity. Mv baac taux Christmas oc, bun qangx mbuo gorngv benx qangx. This week I got a haircut. Do you like my hair? Does it look all right? Ninh norm buoqc zaangc oc, ninh mingh japv dauh biei zorng dangh, mbuo buatc ninh biei nor yaac fai? But I had needed a haircut for 2 months. Ninh gorngv ninh zuqc qiemx zuqc japv biei i hlaax nyieqc oc. Some of you that saw me last week were probably thinking, "Man, his hair is really looking ugly." Maaih deix buatc ninh mbuo jiex daaih zieqv duqv ninh gorngv, "O, ninh biei gengh forqv gormx fungc aqv oc." And you know what? I had opportunities to cut my hair. Ninh gorngv ninh maaih ziex nyungc qangx japv ninh biei nyei. But I was just too busy and I never took the opportunity. Liuz ninh maaih qangx camv gorngv, mv baac liuz ninh maaih ziex nyungc zuqc zoux daaih naaic, zanc naaic mv kungx japv biei. And it's that way with us and our life. And Christmas is one of those times where we're reminded that even though we've been so busy doing what's urgent, at Christmas time we're able to focus on what is important. Daaih hnangv naaiv nor, hnangv ninh nyei biei fai hnangv ziex nyungc oc, mbuo nyei maengc naaic gengh mv kungx gorx maaih ziex nyungc nyei. Mv baac taux Christmas daaih maaih norm qangx bun mbuo haih dingc nyei mangc daaih gorngv haaix nyungc gengh jienv. So I wanted to open with you God's Word this morning and read for you a few verses, if that's okay. Liuz ih ndorm ninh koi i ziex yiemc Ging-Sou daaih juangc jienv mbuo doqc taux orn mbuo nyei hnyouv. Because Christmas is a time for us to take a moment and reflect about an opportunity that we may neglect throughout the year. Liuz naaiv naaic Christmas oc, deix baav norm qangx naaic, deix baav mbuo ziangh hnyangx nyei, mv baac mbuo mv hnamv taux oc. Mv baac norm ziangh hoc benx qangx bun mbuo haih hnamv taux, weic zuqc jiex daaih lauh nyei deix baav mbuo guangc, mbuo mv hnamv taux oc, mv cau fiem taux. Mv baac naaiv benx longx nyei qangx bun mbuo haih hnamv taux. So if you have your Bible or access to a Bible through your phone or some sort of smart device, I would like to ask you to open to 2 Corinthians chapter 6. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi wuov da'nyeic Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang. 2 Corinthians chapter 6. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang oc. And I want to read for you just the first couple of verses here. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang doqc i ziex yiemc. And the Apostle Paul is speaking to believers, and he says, "As God's partners, we beg you not to reject this marvelous message of God's great kindness." Ninh gorngv yiem wuov da'nyeic Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang gorngv, Yie mbuo caux Tin-Hungh juangc gong zoux ziouc kuinx meih mbuo, meih mbuo zipv liuz Tin-Hungh nyei en maiv dungx bungx ndortv. And what's that message of his kindness? Ninh nyei en naaic haaix nyungc oc? It's the Christmas message. Ninh nyei en naaic dongh Christmas nyei eix leiz aqv. It's that we were sinners. Every single one of us has sinned and fallen short of God's glory. Ninh gorngv mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh oc, mbuo leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. The Christmas message is that you and I as humans have fallen short of God's glorious standard. Kuv fienx nyei naaiv Christmas ziangh hoc naaiv se oc, mbuo mouz laanh zuiz-mienh oc, mbuo piatv fai gorngv mbuo leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. And you may be here listening to this thinking that, "I'm a good person, I'm a pretty good person." Deix baav meih zueiz jienv naaiv meih hnamv gorngv, O, yie naaic benx longx nyei mienh lorqc, yie benx kuv mienh lorqc. So why should I worry about sin? I mean, yeah, I've done some things that I'm not proud of, but I'm a pretty good person. Yie hnangv naaiv zuqc nzauh taux gorngv zuiz jauv oc, weic zuqc yie longx nyei sic, yie longx nyei mienh. And you know what? You might be a good person compared to me, or compared to the person sitting next to you. Deix baav meih benx kuv mienh oc, beiv taux yie mbuo nor, fai daaih beiv taux dorh zueiz nitv jienv geh meih ga'hlen nyei mienh nor, deix baav meih benx kuv mienh. Compared with other humans, you might look great. Beiv taux ganh dauh mienh nor, deix baav meih ziouc benx gengh benx kuv mienh. But the message of Christmas is that the standard for good is holiness, is God Himself. Mv baac naaiv Christmas nyei eix leiz fai gorngv Christmas nyei fienx bun taux mbuo naaic, cih cunx ndorqc naaic se Tin-Hungh ganh aqv. God is the one who is holy and right, and in Him there is no sin, no blemish whatsoever. Tin-Hungh ninh se cing-nzengc oc, ninh se doz, yiem ninh oc maiv maaih zuiz. And so, compared to you or me, we might look pretty good when we compare ourselves with humans. Se gorngv beiv taux meih caux yie nor, beiv taux mienh nor, deix baav mbuo gorngv mbuo naaic benx kuv mienh nyei. But if we compare ourselves with God and there's any impurity in our life, any sin or any pride or anything that we've held on to and turned against God in any way, we are sinners. Mv baac se gorngv mbuo beiv taux Tin-Hungh nor, haaix nyungc baac yiem mbuo nyei maengc naaic, se gorngv mbuo beiv taux cing-nzengc Tin-Hungh nor, mbuo naaic benx zuiz-mienh. And this is the message of Christmas. Naaiv Christmas nyei eix leiz naaic se dongh naaiv aqv. But the message of Christmas goes on. Mv baac Christmas nyei eix leiz naaic daaih mingh jienv bun taux mbuo mouz laanh mienh. That even though we've sinned, even though we've turned against God, even though we've had attitudes and words that we've said that go against God, Mv gunv gorngv mbuo nyei juoqc setv fai mbuo nyei fiem-fingx fai mbuo zoux nyei sic doix-dekc Tin-Hungh, God, in His love for you and me, made a way. Mv baac Tin-Hungh weic ninh hnamv mbuo oc, ninh liuc leiz ziangx jauv, liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo. He sent His Son. Ninh fungx ninh nyei Dorn. God sent Jesus Christ, His Son, to become one of us, to become a human, so that He could live as one of us. Tin-Hungh oc fungx ninh Dorn doz benx dauh baamh mienh, maaih fangx zeiv hnangv mbuo nor, ninh caux mbuo yiem oc. And because He was 100% fully God and 100% fully man, He could be a bridge between you and me and God. Weic zuqc ninh buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, ninh zoux jouh, ninh zoux jauv bun mbuo mingh taux Zaangc Diex. Jesus lived this life that you and I are living in very similar ways. He faced the same trials and temptations, but He did it without any sin, without any blemish. Dongh Yesu doz benx baamh mienh nyei ziangh hoc, ninh ziangh, ninh buangh nyei sic hnangv mbuo buangh nor, mv baac ninh mv baamz zuiz, ninh mv zoux zuiz. And so here we are in our sin, and God sends His Son. Mbuo yiem jienv mbuo nyei zuiz gu'nyuoz oc, zuiz gu'nyuoz liuz, Tin-Hungh fungx ninh nyei Dorn. And the Bible said that it was God's love that sent His Son. Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh hnamv ninh fungx ninh nyei Dorn. And the message of Christmas is that while we were in our sin, still God sent Jesus for you and for me. Christmas nyei kuv fienx naaiv se hnangv nor, mbuo benx zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Yesu doz benx dauh baamh mienh daaih njoux mbuo. Jesus lived perfectly, and He died on the cross. And when He died, He took your sin and mine on Himself. Yesu ninh dunh yunh nyei oc, mv baac ninh daaih daic weic mbuo zuiz. Ninh daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Ninh fioux mbuo fai ninh ndaam mbuo nyei zuiz. You see, there's a problem with sin. Mbuo hiuv gorngv taux zuiz nyei sic. There's a penalty for sin. Zuiz oix zuqc maaih zuiz jaax-zinh. When we turn from God, we earn something. Do you know what that is? Se gorngv mbuo leih Tin-Hungh nor, mbuo zic duqv haaix nyungc nyei fai? We earn death. Zuiz jaax-zinh fai gorngv mbuo leih Tin-Hungh naaic, zic duqv daic. The Bible says the wages of sin, the earning for sin is death. Ging-Sou ninh gorngv zuiz jaax-zinh se daic. And so you and I, we may have jobs and we go and we work hard and we earn a paycheck. Da'hnangv mbuo nor, mbuo deix baav hnangv mbuo zoux gong nor nyei, mbuo zoux gong kouv nyei liuz mbuo bietv duqv zinh. But with our souls and with our lives, what we earn by sinning, when we turn from God, do you know what we earn? We earn death, which means separation from God. Mv baac mbuo nyei maengc oc, se gorngv mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei sin dongh mbuo zoux nyei, mbuo zoux nyei zuiz oc, zinh naaic haaix nyungc oc? Zinh se zuqc daic, daic se leih Tin-Hungh go. Ultimately, hell is what we earn from sin. Naaiv mbuo duqv nyei oc, fai gorngv zuiz jaax-zinh naaic se deic nyuoqc fai daic nyei jauv. And a lot of people have a problem with this word hell. And honestly, listen, hell is something that you and I choose when we choose to turn away from God. Maaih deix mienh gorngv taux deic nyuoqc wuov joux waac ninh mbuo haih aqc bun ninh mbuo oc. Mv baac mbuo ginv deic nyuoqc se gorngv mbuo mv ginv Tin-Hungh, fai gorngv mbuo leih Tin-Hungh. You know, hell is something I choose when I choose to get angry. Deic nyuoqc, ginv deic nyuoqc jauv oc, ginv qiex jiez naaic daaih ginv deic nyuoqc jauv. It's something that I'm choosing when I choose to be selfish and ungrateful. Ginv, se gorngv mbuo ginv oc, ginv deic nyuoqc jauv naaic yietc nyungc gorngv ginv zieqv duqv en zingh, orqc, ginv hnamv taux ganh nza'hmien buonc. I see hell all the time, don't you? Mbuo buatc deic nyuoqc nyei jauv orqc, gengh camv gorx zeiz haic. I see hell almost every day. Hnoi-hnoi mbuo buatc nyei orqc, deic nyuoqc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc naaic. You see, hell is what happens when people choose to turn from God's way and live according to whatever makes them happy. Ginv deic nyuoqc nyei jauv naaic, mbuo ginv ei Tin-Hungh liuz, ginv ei mbuo ganh nyei za'eix fai mbuo hnyouv, ginv ei dongh haaix nyungc zoux bun mbuo a'hneiv. Hell is somebody cutting in front of me in line. Deix baav mbuo buatc taux deic nyuoqc nyei jauv hnangv nor, mienh yiem daaih yiem ndaangc orqc, jiex ndaangc mbuo nyei, mv gunv gorngv mbuo yangh jauv fai mbuo niouv cie fai mienh jiex ndaangc mbuo nyei. Hell is what you have. It's the natural consequence of people turning from God. Deic nyuoqc naaic se jaax-zinh dongh mbuo mv ginv Tin-Hungh, ginv leih go Tin-Hungh. And it's some place that God also says will be forever. Naaiv yiem deic nyuoqc naaiv se orqc, yietc liuz yiem nyei dorngx. There's coming a time of judgment for you and for me. Liuz maaih norm ziangh hoc orqc, zuqc dingc zuiz meih caux yie. Where we will see God, we will face Him. Liuz mbuo dauh dauh mienh zuqc souv Tin-Hungh nza'hmien. And He will give us what we've asked for all along. Dongh mbuo tov nyei fai orqc, ziex kang nyei ziex norm ziangh hoc naaic, dongh mbuo duqv nyei, dongh mbuo horpc ziqc duqv nyei dongh naaic aqv. If we wanted to live a life for God, if we wanted to live a life with God, that is what He gives us. Se gorngv mbuo oix caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh orqc, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo daaih duqv naaic orqc, weic zuqc naaic mbuo tov nyei. But if we've chosen to deny God, we've chosen to live a life apart from God, that is what He gives us. Mv baac se gorngv mbuo ginv orqc, ginv leih Tin-Hungh, ginv muangx Tin-Hungh, ginv dongh mbuo oix zoux nyei orqc, ninh bun dongh naaic fih hnangv. So here's the message of Christmas, that in this state of sin and judgment, that is when God stepped in. Naaiv naaic se Christmas nyei fienx hnangv nor, mbuo yiem naaiv zuiz nyei ziangh hoc naaiv orqc, Tin-Hungh zoux gong nyei naaic mbu'ndongx naaic. And in this passage right here in 2 Corinthians chapter 6, verse 1, you see this. Ninh gorngv yiemc Ging-Sou naaiv yiem wuov Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'6 zaang da'1 yiemc naaiv. As God's partners, we beg you not to reject this marvelous message of God's great kindness. Ninh gorngv, yie mbuo caux Tin-Hungh juangc gong zoux ziouc kuinx meih mbuo, meih mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en maiv dungx bungx ndortv. And that message of kindness is simply in verse 21 of chapter 5, the very first, the very previous verse. You see this. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei en naaic, yiem wuov Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 21 yiemc wuov oc. For God made Christ, who never sinned, to be the offering for our sins, so that we could be made right with God through Christ. Ninh gorngv Giduc maiv maaih zuiz, mv baac weic mbuo Tin-Hungh zoux bun ninh hnangv ninh benx zuiz-mienh. You see, the message of Christmas is that God entered our mess through Jesus. Naaiv Christmas nyei fienx fai gorngv Christmas kuv fienx naaic se hnangv nor, Tin-Hungh zoux gong naaic dongh mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev, yiem zuiz ziangh hoc Tin-Hungh njiec daaih njoux fai gorngv njiec daaih zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Jesus took your place and mine at Christmas. Yiem naaiv Christmas naaiv oc, Yesu daaih yiem mbuo dorngx yaac mbuo ziqc duqv daic, mv baac ninh daic weic mbuo. Naaiv naaic kuv fienx yiem Christmas naaiv hnangv nor. And not only that, but Jesus, in turn, he gives us his place with God. Liuz mv daan hnangv, daaux nzuonx oc, weic mbuo sienx kaux ninh oc, mbuo duqv ninh caux ninh yiem wuov tin-dorngh oc, fai gorngv caux Tin-Hungh yiem. And it may be at Christmas, you've heard this many times. Deix baav taux Christmas nor mbuo haiz naaiv ziex nzunc naaiv oc. And you hear this even now this morning, and you just sort of shrug your shoulders. It doesn't mean much. Maaih deix mbuo haiz gorngv mbiex mi'aqv, haiz gorngv guenx mi'aqv oc, liuz mbuo daaih mv guenx mv goux liuz fai mv haiz mi'aqv. It could be that you're sitting here and you hear this message and you think, "I've heard this before." Maaih deix mbuo gorngv, "O, yie haiz jiex naaic nyei lorqc, naaic haiz jiex ziex nzunc aqv." And God is speaking to you once again, giving you yet another opportunity. Mv baac Tin-Hungh aengx bun nzunc qangx meih, gorngv aengx bun nzunc qangx meih, gorngv bun meih haih hiuv duqv ninh. In chapter 6, verse 2, God says, "At just the right time I heard you, on the day of salvation I helped you." Ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh gorngv oc, yiem yie ceix en nyei ziangh hoc yie haiz meih mbuo, yiem duqv njoux nyei hnoi yie yaac tengx meih mbuo. Indeed, God is ready to help you right now. Today is the day of salvation. Weic zuqc ih hnoi se njoux en nyei hnoi, Tin-Hungh oix njoux meih mbuo. And you may be sitting here, or you may be listening right now, thinking that God has not heard me, God has not saved me. Mbuo maaih deix mbuo hnamv gorngv, Tin-Hungh mv haiz yie gorngv nyei waac lorqc, deix baav Tin-Hungh mv njoux yie mv baac lorqc. Have you ever prayed? Mbuo daux gaux jiex nyei fai? Have you ever prayed for something and have it not work out? Mbuo haih tov haaix nyungc nyei fai, fai gorngv mbuo daux gaux liuz buatc mv cuotv daaih doix jienv naaic fai? Have you ever asked God for something and it not come through like you were hoping? Liuz maaih nyungc baav mbuo naaic gorngv naaic gaax Tin-Hungh mv baac mv buatc cuotv daaih doix dongh mbuo tov nyei fai? Can I be honest with you this morning? Yie gorngv zaqc mbuox mbuo maah. About a year ago, 1 hnyangx jiex daaih ziangh hoc, my family and I had been serving God in India, in a place called Bihar, India. Liuz ninh hmuangv doic yietc zungv yiem wuov norm India deic-bung heuc Bihar nor norm dorngx. And we were tired, we were broken, and we were coming back to the U.S. for just a short vacation. Ninh mbuo gengh kouv haic, ninh mbuo yaac haiz hnyouv namx nzengc. Liuz ninh mbuo nzuonx naaiv deic-bung daaih gorngv ninh mbuo hitv deix kuonx. We wanted to be with our family. We wanted to be with our friends. We wanted to eat some cheeseburgers. Liuz ninh gorngv ninh mbuo oix nzuonx naaiv daaih mangc ninh mbuo hmuangv doic, oix nzuonx naaiv daaih hitv kuonx, yaac oix nzuonx naaiv daaih nyanc deix hamburger an jienv nyungc cheese wuov oc. And we needed this time. We needed this vacation. Liuz ninh mbuo qiemx zuqc norm ziangh hoc nyei, ninh mbuo zuqc hitv kuonx. And broken and exhausted, we arrived at the airport. Ninh mbuo gengh kouv gorx mv fungc aqv. Liuz taux cingx daaih ciangv daaih. And I had been praying, "Lord, bless our trip home. Let there be no problems or delays." Ninh tov Tin-Hungh ziouc gorngv, Ziouv aah, bun yie mbuo bieqc cingx daaih nzuonx, yie mbuo gengh kouv gorx mv fungc aqv. Mv bun maaih haaix nyungc cingx daaih piatv fai mv bun maaih haaix nyungc sic nyauv. And I had prayed, my friends had prayed, we had prayed that God would bless our trip home. Liuz ninh daux gaux, ninh nyei haih nziaauc doic daux gaux gorngv bun Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo nzuonx biauv sung nyei, nzuonx jauv sung nyei. But we got to the airport in India. Now, can you imagine this? The airport in India? Mbuo hnamv taux oc, cingx daaih ciangv yiem India deic-bung, mbuo haih hnamv duqv taux nyei fai? There are 1.3 billion people in India. India deic-bung naaic maaih 1.3 billion, mbuo mienh waac zungv mv maaih mi'aqv. So that's, you take all the people living in the United States and times it by four, and that's how many people are in India. India deic-bung naaic funx mbuo Meiv Guoqv deic-bung nor, biei gouv nyei mienh. And so there we are, and immediately as we arrived to the airport, I knew that something was wrong. Liemh zeih taux cingx daaih ciangv mangc, ninh daaih hiuv duqv ziangx maaih nyungc mv horpc maah. Because there were way too many people in the airport. Buatc mienh gengh camv gorx yiem naaic cingx daaih ciangv. Even for India, there was far too many people. Mv gunv gorngv yiem India deic-bung naaic mienh daaih camv oc, mv baac ih hnoi gengh buatc camv gorx mv fungc nyei eix leiz. And I began to realize, after we went through security, I looked out on the runway and no airplanes were arriving and no airplanes were leaving. Liuz wuov zanc hnoi ninh mbuo bieqc liuz oc, ninh mbuo janx zaah liuz ninh mbuo bieqc gu'nyuoz mi'aqv. Liuz taux wuov ninh mbuo mangc cuotv ga'nyiec oc, yaac mv buatc cingx daaih ndaix njiec, yaac mv buatc cingx daaih ndaix cuotv. And here I am with my beautiful wife, Nicole, and my three precious children, and I'm wondering, "Lord, what are we gonna do?" Liuz wuov zanc hnoi ninh caux jienv ninh nyei auv oc, aengx caux jienv buo dauh fu'jueiv, ninh gorngv, Ziouv aah, wuov nzunc yie mbuo zuqc haaix nor zoux aqv? And I remember praying, Liuz ninh jiez gorn daux gaux oc, "Lord, somehow, Ziouv aah, help our flight to be on time. Help there to not be any delays or problems." Bun yie mbuo mv maaih haaix nyungc nqaeqv oc, bun mv maaih haaix nyungc sic, bun cingx daaih mv piatv nyei eix leiz. And I felt in my heart that God wasn't hearing me. Have you ever felt that? Liuz ninh haiz yiem ninh hnyouv, ninh hnamv daaih gorngv haaix jauv Tin-Hungh mv haiz ninh waac. Mbuo haiz jiex hnangv nor fai yiem mbuo maengc? I was praying, but it didn't seem like God was listening. Have you ever been in that situation? Ninh haaix jauv ninh daux gaux lorqc, mv baac haaix jauv Tin-Hungh mv haiz ninh. Mbuo yiem jiex naaic norm dorngx nyei fai? And so there I was, I was praying, and my family and I, we waited for about an hour, and we gathered, we prayed, we were saying Bible passages together. Liuz ninh mbuo juangc jienv daux gaux, juangc jienv jangx Ging-Sou, juangc jienv nzamc Ging-Sou, juangc jienv buih Ging-Sou, yietc norm ziangh hoc jiex liuz aqv. And I remember praying, and as I was praying, I heard an announcement on the speaker. Ninh daux gaux jienv, ninh haiz mienh gorngv waac mbui wuov norm, gorngv waac mbui dorngx. In the middle of my prayer, I heard this announcement. Ninh daux gaux jienv yiem ninh mbu'ndongx daux gaux ziangh hoc oc. So in the middle of my prayer, as I was saying, "God, please allow our flight to go through today so that we could get home," I heard the announcement, "All flights are canceled." Liuz ninh daux gaux jienv gorngv, Ziouv, bun yie mbuo ih hnoi mv duqv piatv cingx daaih haih nzuonx nor, haiz janx gorngv mbui gorngv yietc zungv cingx daaih ninh mbuo dingh nzengc. This was a major issue because this was our connector flight to our big international flight. Naaiv gengh benx domh sic weic zuqc mv kang naaiv borqv mingh domh cingx daaih, daaih Meiv Guoqv deic-bung nyei cingx daaih. This was our big, it cost thousands and thousands of dollars to fly from India to the USA for a family of five. Maaih biaa dauh naaic oc, yiem India daix daaih naaiv gengh ziex cin nyaanh nyei. And I thought to myself, "How are we ever going to be able to afford Ninh hnamv gorngv, missing out on that trip?" Yie mbuo gengh hnangv haaix piatv cingx daaih, zorqv piatv liuz nor hnangv haaix maaih nyaanh nzuonx. And I immediately, and this is all happening mid-prayer. Zoux ninh daux gaux jienv ziangh hoc, yiem mbu'ndongx ninh daux gaux jienv ziangh hoc haiz janx hnangv nor gorngv cuotv daaih. And I immediately began running to the ticket counter. Ninh ziouc tiux jienv mingh taux dongh janx bun zeiv nyei dorngx. I ran back through security, and they were saying, "Sir, you can't do that. Sir, you can't do that." And I just ran through anyway. Ninh tiux jienv mingh lorz Janx bun zeiv, Janx gorngv, O, meih mv haih mingh naaic, meih mv haih mingh naaic, mv baac ninh daaih mv gunv tiux jienv mingh aqv. And the whole time I'm praying, "God, where are you? God, why aren't you hearing me? God, why aren't you listening?" Ninh gorngv, Ziouv aah, yie daux gaux jienv, zuqc meih mv haiz nyei waac, zuqc meih mv dau nyei waac. And I get to the ticketing counter, and they say, "Hey, everything for tomorrow is already filled up, and, you know, it's not looking good for you. If you can get down to Calcutta, we might be able to get you a flight from Calcutta, but we have no guarantees." Ninh gorngv, O, ninh tiux duqv taux wuov daaih bun zeiv dorngx, ninh gorngv, O, njang hnoi cingx daaih aac, mienh buangv nzengc mi'aqv. Mv baac se gorngv meih aengx bieqc cingx daaih yie naaiv aengx mingh ganh norm dorngx oc, bieqc taux wuov mv baac deix baav wuov corc mv maaih cingx daaih bun meih nzuonx naaiv mv bei. I was praying and praying, and the situation seemed to be going from bad to worse. Ninh daux gaux daux gaux jienv oc, buatc haaix jangx mv yaauc nyei sic benx gauh domh mv yaauc sic oc, mbuo buatc taux. So I'm apart from my family now. They're up in the seats wondering what's gonna happen. My kids are crying. My wife is scared. All of these things are happening. Liuz wuov zanc ninh leih ninh auv caux ninh fu'jueiv go oc. Wuov zanc ninh auv mbuo, ninh fu'jueiv mbuo youz jiex yiem jienv gu'nguaaic, ninh fu'jueiv yaac nyiemv youz jiex oc, mv hiuv duqv zoux haaix nyungc yaac mv buatc ninh taux wuov. And I'm going from one place to the next looking for some option. How can we get to New Delhi, India, which was where our international flight was? That's where we needed to get to. Liuz wuov zanc hnoi naaiv ninh oc, yietc kang jiex kang naaic jienv mingh mangc gaax ninh mbuo hnangv zuqc mingh duqv taux norm dorngx heuc New Delhi naaiv, weic zuqc yiem naaiv ninh mbuo se haih ndaix taux Meiv Guoqv deic-bung. And all the time I'm praying, "God, would you help us? God, would you open a door? Would you somehow help us?" Ninh gorngv yietc zungv nyei ziangh hoc ninh daux gaux, Ziouv aah, tengx yie, tengx yie, koi jauv koi gaengh bun yie mbuo. But then I began to, you know, I'm a man of faith. I'm a man who wants to obey and follow Jesus. But honestly, my prayers went from, "God, would you help us?" to, "God, why aren't you helping us?" Wuov zanc ninh gorngv ninh sienx Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac jiez gorn ninh gorngv, Ziouv aah, meih tengx yie. Liuz ninh gorngv, Ziouv aah, meih cingx mv tengx yie oc. Aengx nor jiez gorn naaic Tin-Hungh aqv. And I was really pouring my heart out to God, and it didn't seem like He was doing anything for us. Ninh gengh koi nzengc ninh hnyouv daaih tov Tin-Hungh oc, mv baac haaix jangx mv buatc Tin-Hungh zoux nyungc tengx ninh mbuo nor. And my heart was racing. I was feeling panicked. Ninh hnyouv gengh haih mbokc jienv camv gorx, liuz haih jiez gorn haiz maaih ziex nyungc cau fiem taux aqv. And for about 2 hours, this was happening. I norm ziangh hoc aac, dongh deix sic naaic cuotv daaih i norm ziangh hoc. And then all of a sudden, I noticed out of this corner of my eye, Liemh zeih ninh za'naaic buatc yiem ninh zingh gorqv some people were going through security, and I thought, "Why are they letting anyone through security since all the flights are grounded today?" Buatc mienh jiez gorn bieqc dorngx aqv. Ninh gorngv, Hei, zoux haaix nyungc ga'naaiv mienh bun ninh mbuo bieqc naaic? Weic zuqc cingx daaih zungv haih cuotv aqv niaa. And so I asked, "How come these people are going through security?" And it turns out that there was one international flight that was allowed to leave that day from this airport. Liuz gorngv, Zoux haaix nyungc ga'naaiv hnangv nor ninh mbuo bun mienh corc bieqc cingx daaih nyei? Liuz ninh buatc daaih gorngv, O, ih hnoi maaih yietc norm cingx daaih hnangv bun norm yiem naaiv haih ndaix duqv cuotv mingh ganh norm deic-bung. And I thought, "This might be our chance." That it was going to Bangkok, Thailand. Ninh gorngv, O, naaiv deix mbuo nyei za'eix loh, yiem naaiv India deic-bung mingh wuov Bangkok norm dorngx. So I thought, what if we could maybe go from this airport to Bangkok, Thailand, and then fly from Thailand to Delhi? Maybe that would work. Se gorngv mbuo gorngv, O, hnangv nor mbuo yiem naaiv norm dorngx India deic-bung bieqc mingh taux Bangkok liuz, yiem Bangkok aengx bieqc mingh India deic-bung, hnangv nor daaih haih zoux gong nyei mv baac lorqc. But, you know, I asked, they said, "You know what, our flight is boarding in about 20 minutes, and it's a pretty full flight. I don't think there's anything we can do for you at this short notice." Ninh gorngv, O, mv baac yiem norm cingx daaih nor, ninh mbuo 20 buon naaiv ninh mbuo ndaix aqv. Mv baac mbuo gengh se zaih haic, daaih mv haih haaix nyungc haih tengx mbuo mv bei. And so I'm praying this whole time, "Lord, why aren't you listening to me? God, why aren't you here? Why aren't you caring for us? Why aren't you providing for us?" Ninh daux gaux jiez gorn gorngv, Ziouv, zuqc hnyungv cau fiem, zuqc hnyungv tengx yie mbuo, zuqc hnyungv mv liuc leiz tengx yie mbuo liuc leiz. Ninh hnangv nor naaic Tin-Hungh. And this is what I was praying as I went to speak to the manager of this airline. Liuz ninh hnangv nor daux gaux jienv oc, liuz ninh caux wuov dauh ziouv oc, cingx daaih ziouv gorngv waac. So I went to speak to the manager of this airline. I told him our situation, and he said, "Okay, you know what? I'm gonna help you." Liuz ninh caux wuov dauh cingx daaih ziouv gorngv waac, ninh gorngv, ninh goux naaiv cingx daaih ziouv, ninh gorngv, Yie mbuo nyei sic hnangv nor hnangv nor. Wuov dauh ziouv gorngv, O, hnangv naaiv yie tengx meih liuc leiz weic mbuo. And for the next 30 minutes, he bent over backwards. He did anything he could do to help us get on that flight. Liuz 30 buon oc, nyungc-nyungc dongh ninh haih zoux nyei, wuov dauh cingx daaih ziouv oc, nyungc-nyungc ninh haih zoux nyei, ninh zoux daaih bun ninh mbuo haih bieqc norm cingx daaih. And the whole time I'm praying, "Lord, why aren't you listening? Why aren't you hearing us? Why don't you care?" Liuz mv baac dongh norm ziangh hoc ninh daaih cingx kungx daux gaux gorngv, Ziouv, meih mv haiz yie, meih zuqc mv dau, meih mv cau fiem taux yie fai? And so this manager says, "Okay, we found you some seats, but they're in business class." And it's very expensive. Ninh gorngv, O, yie mbuo maaih deix don kungx nyei, mv baac zoux saeng-eix nyei cingx daaih don, mv baac gengh jaaix haic oc. And he said, You know what? But I'll just give them to you at a discounted rate. Mv baac yie zungv bun meih, mv baac aengx gauh zanc deix. I'll give them to you for less than what a normal seat costs. Yie gorngv yie bun meih aengx gauh zanc deix pou-tong nyei don. Who does that? Haaix dauh hnangv nor zoux oc, cuotv liuz Tin-Hungh naaic. But he says this, and I'm thinking in my mind, God, why aren't you coming through? God, why aren't you doing anything for us? Ninh hnangv nor zungv laengz jienv zoux, mv baac nyei hnyouv corc hnamv, ninh nyei hnyouv corc hnamv gorngv, Ziouv, zoux hnyouv meih mv tengx, zoux hnyouv meih mv cau fiem taux yie mbuo. And honestly, this man did one thing after another for us to get us on that flight. Mbuo buatc dauh mienh dongh cingx daaih goux cingx daaih Ziouv daaih naaic, yietc nyungc ziex nyungc ziex nyungc ninh zoux ziex nyungc daaih weic bun ninh mbuo haih duqv bieqc norm cingx daaih. He looked at our passports, and there was a problem because our kids' passports expired in 4 months. Liuz ninh mangc taux ninh fu'jueiv nyei passport, O, mbuo nyei fu'jueiv passport zungv jiex ziangh hoc 4 hlaax nyieqc mi'aqv. Thailand requires that you have 6 months of validity on your passports for you to even enter their country. Jiex Taiv deic-bung oix bieqc ninh mbuo deic-bung nor, oix zuqc 6 hlaax nyieqc oc, zengc jienv haih mingh duqv. So, once again, we were stopped, and I thought, Lord, why aren't you hearing us? Why don't you care? O, liuz mbuo aengx gorngv, Ziouv aah, meih zungv mv cau fiem taux, meih zungv mv liuc leiz. But then this manager says, You know what? Why don't you just go anyways? Ninh gorngv, Se niv lorqc, mv gunv ninh mbuo haaix nor baac meih zungv mingh aqv. And he said, Just go, I'll call the people in Thailand, and they'll let you on, but you'll have to go by yourself and get your tickets to Delhi, and then go back through, and it'll be fine. We'll work it out. Ninh gorngv, Bieqc liuz jiex Taiv deic-bung aengx nzuonx India deic-bung daaih, mv baac da'haih zoux duqv nyei mv bei, gunv mingh aqv. And I said, Great, this is wonderful. And in my mind, I'm saying, Lord, why aren't you coming through for us? Ninh gorngv, O, longx nyei lorqc, mv baac yiem nyei hnyouv hnamv gorngv, Ziouv, zoux hnyouv mv liuc leiz. Lord, why aren't you hearing us? Why aren't you helping me? Zoux hnyouv mv tengx yie mbuo, zoux hnyouv mv haiz yie mbuo. It shows you kind of where my faith was at, right? Mbuo buatc taux ninh nyei sienx fim nyei haic. Then he says, Okay, how would you like to pay for this? Ninh gorngv, O, meih haaix nor maaiz deix cingx daaih zinh? I said, Well, I'll put it on my credit card. Liuz yie gorngv yie longc nyei naaiv credit card maaiz. And this is India. Yiem India deic-bung oc. This isn't one of the big cities in India. It's a small city in India. And they said, Oh, we don't take credit cards. Ninh gorngv norm naaiv faix gau mungv, ninh gorngv, O, yie mbuo norm cingx daaih ciangv naaiv ninh mv longc credit card. And there's no ATM. Liuz mv maaih dorngx bank nyaanh cuotv. So I have no way of paying for this flight that this guy's, you know, bent over backwards to get us on. Liuz mv dauh cingx daaih zoux ziouv naaiv ninh zungv zoux ziex nyungc tengx gorngv, mv baac ih zanc yie mbuo zanc mv maaih nyaanh maaiz oc. And so I said, The only way I can pay is credit card. Ninh gorngv, Yie haih maaiz duqv nor, gengh longc naaiv credit card hnangv, cuotv liuz credit card mv haih maaiz mv duqv. And you know what he said? Meih hiuv duqv ninh gorngv haaix nyungc nyei? Oh, it's all right. You can just pay when you get to Thailand. Ninh gorngv, O, mv benx hnyouv oc, mingh taux jiex Taiv deic-bung daaih bun nyaanh duqv nyei. Who does that? Haaix dauh hnangv nor zoux oc? That just doesn't happen. Naaic gengh mv maaih cuotv daaih naaic hnangv nor nyei. But the whole time, in my mindset, I'm thinking, Lord, why aren't you hearing? Mv baac liuz yietc zungv ninh hnamv jienv ninh corc zauc cai, Ziouv, meih zungv mv haiz yie. Lord, why are you bringing us through this? This is so difficult, and my kids are still crying. God, why aren't you hearing us? Ziouv, meih zungv mv tengx yie mbuo. Nyei fu'jueiv corc zanc nyiemv jienv nyei, meih zungv mv tengx yie mbuo, mv cau fiem taux aqv. And so we get on the flight, we get to Thailand, and then the same thing happens. Once again, I realized that India also has this rule where you can't enter India unless you have 6 months validity on your passport. Wuov zanc mbuo taux jiex Taiv deic-bung mi'aqv, liuz aengx hiuv duqv gorngv, o, mingh India deic-bung naaic oix zuqc maaih 6 hlaax nyieqc nyei passport zengc jienv haih duqv bieqc. Anyhow, one thing after another took place. Let me just cut it short. Can I do that? Ninh gorngv yietc nyungc maaih nyungc, maaih nyungc, maaih ziex nyungc sic nyei. People letting us get on the flight without paying, all of these things were happening. Mienh bun mbuo bieqc cingx daaih liemh maiv nyaanh bun, mv baac zungv goiv bun bieqc mi'aqv. Long story short, we were able to get on our flight in Delhi and not be delayed whatsoever. Nzutv zunv gorngv oc, ninh mbuo mingh yiem naaic India deic-bung bieqc taux jiex Taiv deic-bung, yiem Taiv deic-bung aengx bieqc taux India deic-bung, yiem India deic-bung mv piatv cingx daaih oc. But listen, Naaiv eix leiz, it wasn't until I was sitting there in Delhi about to get on our flight to the U.S. that I realized something. Ninh zueiz jienv wuov cingx daaih oc, yiem New Delhi wuov aav lamh bieqc cingx daaih daaih Meiv Guoqv deic-bung aqv, ninh cingx daaih hoqc duqv nyungc. Eight different miracles occurred that day. Hietc nyungc oc, dongh Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh maengc hnoi. And the whole time, Yietc zungv nyei ziangh hoc, I was asking God where Where were you, God? Liuz ninh jiez gorn naaic, Ziouv, zuqc hnyungv tengx yie, zuqc hnyungv tengx yie, mv baac Tin-Hungh zungv zoux deix mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh maengc. The whole time I was asking God, why aren't you hearing us? Why don't you care? Why aren't you doing something for us? Ninh gorngv, Ziouv, meih zuqc hnyungv cau fiem taux, meih zuqc hnyungv mv liuc leiz taux. Ninh zungv hnangv nor naaic Tin-Hungh, mv baac zungv Tin-Hungh zungv zoux jienv, mv baac ninh mv buatc taux. The truth is, God was working, but my eyes were too blind to see it. Zien-zien oc, Tin-Hungh zoux jienv gong nyei, mv baac ninh m'zing maengh mangc mv buatc. God was working the whole time, and I didn't recognize his miracles until after they were all finished. Tin-Hungh ninh zoux jienv ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic oc, mv baac ninh zungv mv buatc, zuov taux Tin-Hungh zoux baac liuz ninh sai buatc. And I'm talking to you this morning because God might have led you through some difficult stuff recently. Yie gorngv mbuox mbuo naaiv hnangv nor, deix baav mbuo nyei maengc mv baac hnangv ninh nor, mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, naanc zingh yiem mbuo nyei maengc jiex daaih nyei ziangh hoc. And maybe you've been in a similar situation where you've been crying out to God, God, why aren't you hearing me? Why aren't you changing this person's heart? Why aren't you giving me a job? Why aren't you helping me through this? Why aren't you providing financially? Deix baav mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc, mbuo naaic gaax, Ziouv, caux hnyungv mv bun yie duqv norm gong, caux hnyungv liuc leiz taux nyei hmuangv doic, caux hnyungv tengx naaiv tengx wuov, zoux naaiv zoux wuov weic nyei maengc. God, why are you allowing this to happen? If you love us, if you care, how could you allow this to happen to us? Se gorngv meih hnamv yie, meih cau fiem taux yie, zoux haaix nyungc deix sic cuotv daaih yiem nyei maengc, deix baav meih zungv hnangv nor naaic taux Tin-Hungh. And do you know what the message here this morning is? Meih hiuv duqv nyei, kuv fienx ih ndorm mbuox taux naaic haaix nyungc nyei fai? At just the right time, I heard you. Horpc zuqc longx jiex ziangh hoc, dongh dunh yunh jiex ziangh hoc, Tin-Hungh haiz meih. On the day of salvation, I helped you. Dongh njoux en nyei hnoi oc, yie njoux meih. See, God saves us in ways we never expect. Tin-Hungh njoux mbuo dongh mbuo hnamv zaaic nyei ziangh hoc. His grace does things for us that we never, ever expect. Ninh nyei en oc, zoux gong yiem mbuo maengc dongh mbuo hnamv zaaic nyei ziangh hoc. And He's leading us through things that we don't expect. Ninh dorh mbuo yiem nyei jauv dongh mbuo hnamv zaaic nyei. Who would have thought that the God of the universe would enter humanity as a baby in a barn? Mbuo hnamv gaax, mbuo hnamv duqv zaaix oc, doz zeix lungh zeix ndau nyei doz oc, benx dauh baamh mienh daaih yiem wuov saeng-kuv nyei dorngx oc. So it all comes down to this. Yietc zungv nzutv zunv naaic gorngv daaih naaiv. Today, Ih hnoi, what will you choose to do with this gift? Mbuo hnangv nor hnamv taux dongh wuov Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic naaic. God is offering you Himself. Tin-Hungh oc, ninh bun ninh ganh mbuo oc, doz benx dauh baamh mienh. He's offering you heaven. Ninh bun mbuo tin-dorngh. You see, Jesus died on the cross for our sins, but then He rose again 3 days later. He promises through His life and death and life and resurrection that we can also have resurrection. Yesu oc, ninh doz benx dauh baamh mienh yiem ziepc nzaangc jaax daic oc, da'faam hnoi nangh daaih. Liuz ninh laengz nyei waac naaic hnangv nor, bun mbuo sienx kaux ninh mienh, mbuo haih duqv caux ninh yiem, mbuo haih caux ninh nangh daaih. And you don't have to wait until you die to experience heaven. You can begin experiencing heaven here and now today. Mbuo mv zuqc zuov jienv taux mbuo nzuonx seix liuz daaih gorngv duqv mingh caux Tin-Hungh yiem tin-dorngh oc. Ih jaax hnoi yiem naaiv baamh gen mbuo haih duqv seix tin-dorngh nyei mueiz. By simply turning from your sin and giving your life to Christ, He will show you heaven even now this morning. Mbuo haih goiv hnyouv guangc zuiz oc, guangc mbuo zoux nyei zuiz, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Liuz mbuo haih duqv buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, buatc taux Tin-Hungh en, liuz haih duqv seix ninh nyei mueiz, tin-dorngh nyei mueiz oc. Through forgiveness of sins. Duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Through peace in your heart. Duqv maaih orn-lorqc yiem mbuo nyei hnyouv. Through provision, through helping, through encouragement. Duqv Tin-Hungh orn, duqv Tin-Hungh liuc leiz. Please, brothers and sisters, listen. Gorx-youz aac, tov mbuo muangx naaiv oc. Christmas is a time of seizing opportunities. Christmas benx qangx dongh mbuo haih ginv, mbuo haih zorqv duqv norm ziangh hoc longx haic nyei ziangh hoc. And you may have been through some very difficult things. I don't know your life, but God does. Mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc fai naanc zingh, yie mv hiuv duqv, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei. And the message for this morning is today, if you will hear His voice and not harden your hearts. Ih hnoi nyei kuv fienx mbuox mbuo naaic hnangv nor, ih hnoi se gorngv mbuo haiz Tin-Hungh nyei qiex, mbuo hnyouv mv ngaengc nor, you can have the life that Christ gave. Mbuo haih duqv Tin-Hungh bun nyei maengc, yietc liuz nyei maengc. Would you bow your heads and close your eyes and pray with me? Mbuo juangc jienv daux gaux orqc liuz. Almighty God, we thank you. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Thank you for your love for us. Laengz zingh meih hnamv yie mbuo. And sometimes it may seem to us like you're not listening or that you don't care. Nzunc baav naaic haaix jangx meih mv muangx yie mbuo fai mv haiz yie mbuo fai meih mv cau fiem taux yie mbuo nyei maengc. Lord, would you impress each person listening now just how much you love them, how much you care? Zaangc Diex, mbuox ninh mbuo mouz laanh mienh dongh ninh mbuo duqv haiz nyei, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv meih cau fiem taux ninh mbuo, meih hnamv ninh mbuo. For anyone here this morning who thinks that you haven't come through for them, that you've abandoned them, or you don't care, Maaih ziex dauh yiem naaiv deix baav ninh mbuo hnamv gorngv, O Ziouv, meih mv tengx ninh mbuo, meih leih go ninh mbuo, meih guangc ninh mbuo wuov deix. Would you remind them at Christmas, right now, Bun ninh mbuo jangx taux gorngv yiem naaiv Christmas bun ninh mbuo jangx jienv that you are a God who gives grace in unexpected ways. Meih se Tin-Hungh dongh bun en ninh mbuo, dongh ninh mbuo zungv hnamv zaaic nyei en. And just because we cannot see it doesn't mean that you're not working. Weic zuqc yie mbuo mangc mv buatc, mv zeiz maaih eix leiz gorngv meih mv zoux gong. Lord, would you give faith to these people? Zaangc Diex, tov meih bun ninh mbuo haih maaih sienx fim. Through your Spirit, would you help them to choose Christ? Bun ninh mbuo weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih ginv Tin-Hungh. I pray, Lord, for anyone here that does not know you, Lord, that they would give their lives to you. Dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix, bun ninh mbuo haih bun ninh mbuo nyei maengc Ziouv. That they would turn from their sin and turn to you. Goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. That they would let go of that which they're holding on to. Dongh ninh mbuo haaix nyungc dongh baeng jienv ninh mbuo, zorv jienv ninh mbuo wuov deix, bun ninh mbuo haih duqv bungx ndutv. And give their lives to you. Liuz haih bun ninh mbuo nyei maengc meih. In the name of Jesus, we pray these things. Dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Amen. Amen. all the love I've ever found comes like a flood, comes flowing down. At the cross, at the cross, I surrender my life. I'm in awe of you. I'm in awe of you. Where your love ran red and my sin washed white, I owe all to you. I owe all to you, Jesus. There's a place where sin and shame are powerless, where my heart has peace with God and forgiveness, where all the love I've ever found comes like a flood, comes flowing down. At the cross, at the cross, I surrender my life. I'm in awe of you. I'm in awe of you. Where your love ran red and my sin washed white, I owe all to you. I owe all to you. Here my hope is found, here on holy ground. Here I bow down, here I bow down. Here, arms open wide, here you save my life. Here I bow down, here I bow. At the cross, at the cross, I surrender my life. I'm in awe of you. I'm in awe of you. Where your love ran red and my sin washed white, I owe all to you. I owe all to you, Jesus. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh bun Yesu njoux lungh ndiev mienh. Weic Tin-Hungh nyei en, Yesu cuotv seix daaih njoux zuiz-mienh. Weic zuqc mbuo yietc zungv zuiz-mienh nzuonx daaih sienx Ziouv. Haa^le^lu^yaa, ih hnoi benx njoux en nyei hnoi. Ziouv Yesu, ninh laengz siev ganh nyei maengc bun mbuo maaih jauv-mingh taux zanc diex. Haaix dauh laengz ginv gan Ziouv, wuov dauh duqv Ziouv dorh jauv. Maiv dungx naaiv, ih hnoi se benx njoux en nyei hnoi. Yesu zoux Njoux Ziouv, zoux kuv gorx-youz, zoux ndaauv kaux dorngx. Haaix dauh maaih kouv naanc dorh daaih zuqc jiex yiem Ziouv zangc jaax. Yesu sung jienv buoz, ninh laengz ken mbuo taux biauv. Haa^le^lu^yaa, ih hnoi benx njoux en nyei hnoi. Ziouv Yesu, ninh laengz siev ganh nyei maengc bun zuiz-mienh maaih jauv-mingh tin-dorngh. hnoi se benx njoux en nyei hnoi oc. Mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic, mbuo mv maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv njang hnoi mbuo nyei maengc hnangv haaix nor. Mv baac ih hnoi mbuo maaih qangx maaih qiex nyei naaic benx njoux en nyei hnoi oc. Tin-Hungh gengh hnamv haic mbuo. Ninh siev ninh nyei maengc daaih weic mbuo oc. Ninh zuqc daic bun mbuo haih duqv ziangh jienv. Siev maengc nyei hnamv naaic hnangv nor oc. Ziouv Yesu ninh nyei maengc biux mengh hnamv. Ziouv Tin-Hungh ceix zoux hnamv mienh nyei gorn, bun Ziouv Yesu doz benx baamh mienh, weic biux mengh ninh hnamv mbuo zuiz-mienh. Ziouv Yesu ninh ganh siev maengc weic mbuo, maaih maaih haaix nyungc hnamv hnangv siev maengc hnamv. Yesu zuqc daic liuz aengx nangh daaih, mbuo sienx Yesu ziouc duqv ziangh maengc. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu, tov gunv jienv yie nyei maengc, ziouc bun yie maaih lamh kaux dorngx. Ziouv Yesu, meih gengh hnamv yaac korv-lienh, weic zuiz-mienh meih cingx zuqc mun zuqc kouv. Cing-nzengc nyei Ziouv daaih weic zuiz-mienh, weic ninh nyei nziaamv duqv zuiz nzaaux nzengc. Ziouv Yesu, meih zoux I^maa^nu^en. Ziouv Yesu, meih se Tin-Hungh singx dorn. Ziouv Yesu, yie ginv zipv meih zoux Ziouv, yie mbuox meih, yie fu-sux meih. Yesu siev ninh maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic ninh hnamv ninh cingx siev ganh nyei maengc. Sienx kaux Yesu zipv ninh zoux Ziouv, ziouc maaih zuqc mietc mv baac duqv ziangh. Duqv yietc liuz maengc weic Ziouv Yesu. Mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc weic Yesu oc. Hnangv ih hnoi mbuo haiz nor, njoux en nyei hnoi se ih hnoi, weic zuqc ih hnoi mbuo corc maaih qiex maaih qangx nyei. Mv zuqc nzung ninh gorngv Ziouv Yesu oc, ninh daaih njoux mbuo. Naaic se daaih gorngv njoux en nyei hnoi se hnangv nor. Njoux mbuo lungh ndiev mienh, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Maaih qiex maaih qangx maaih ziangh hoc goiv meih nyei hnyouv daaih zipv Ziouv, weic zuqc ih hnoi se njoux en nyei hnoi. Ziouv Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Ninh ganh laengz daaih weic mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv njoux weic sienx Yesu, longc nzuih nyiemv longx hnyouv sienx gorngv ninh daic liuz aengx nangh daaih ziouc duqv njoux. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Ziouv sienx Ziouv Yesu Giduc, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang ziangh maengc. Ziouv se yietc nyei jouv en nyei Tin-Hungh. Longc hoic longc muonc yie gengh ceng-mengh. Yie zunc yangh meih nyei jouv en, yie oix baaux nzung ceng Yesu, yie oix gorngv meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Jouv en nyei hnoi, ih hnoi Ziouv, Ziouv daaih lorz zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv orn-lorqc nyei maengc yaac duqv buangh nyei maengc. Ziouv se yietc nyei jouv en nyei Tin-Hungh. Yie longc yie nyei maengc fu-sux meih. Yie hnoi-hnoi ziangh yie nyei maengc weic biux mengh Ziouv nyei en-zingh, Ziouv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Jouv en nyei hnoi, ih hnoi jouv en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang ziangh maengc. A'jang mbuo duqv haiz oc, a'jang mbuo duqv haiz fu'jueiv baaux Meiv Guoqv nzung, mbuo baaux lunx baan baaux nyungc nzung deix baav mbuo gorngv siepv haaix nor, siepv haaix nor, mv baac laengz maaih diuh nqa'haav laai diuh nzung nor, nzung ei nzung nor. Haaix nyungc nzung aqc baaux liuz, diuh nzung naaiv nor baaux nor, haeqv ninh mbuo janx-baeqc nor ga'nziex gorx lorz mv baac. Ceng o, ceng aac, zoih zaangc wei tin-dorngh aac, njang-laangc nyei Ziouv o, njiec o, baamh cuotv seix njoux nyienx o, maanc binv mbuo zuangx cien nzoih daaih nyei sienx o, sienx Ziouv Yesu aac, zien leiz o, fiou yaac zuqc wetv caux fiem aac, i faix nyei douc o, maaih haaix nzaic loz-zingh kaux Ziouv